Poltronieri, volume 1, studio numero 64, tempo due mezzi, tonalità Do maggiore, tempo indicato con semi minima a 66 bpm. Sol, Do, Re, Do, Si, Do, Mi, Re, Fa, Mi, So, Do, Re, Mi, Re, So, Mi, So, Fa, Re, Mi, Do, Re, Si, Do, Re, Mi, Fa, So, La, Si, Do, Mi, Mi, Do, La, Si, Re, Do, Do, La, So, Fa, Mi, Fa, Re, Si, So, La, Do, Mi, So, Fa, Re, So, Si, Re, Mi, Fa, Re, Mi, Fa, La, Re, Do, Si, So, Do, Do, Si, Do, La, Fa, So, Fa, Mi, Re, Si, So, Fa, Mi, Re, Do, Si, Do, Re, Mi, Re, Mi, Fa, So, Si, So, Fa, So, Si, Re, Fa, so fa mi, mi, re, so, la, si, do, mi, re, do, si, la, so, fa, so, si, la, si, re, do, re, fa, mi, re, mi, do, la, fa, re, do, si, la, so, fa, mi, re, do, si, So fa so si, i re do si la so fa re mi so do re fa mi so si la fa mi fa so si re mi fa so do re do si do mi re fa mi so do si la so fa mi re do so fa mi re do si do mi re fa mi so do mi